Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, road trip ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Andaya Highway padagos na pinag-uurulayan. Paglinig sa mga kanal sa Naga, nakatabang para day maghaloy ang tubig baha. Pagpapakarhay ka mga drainage, may tagamang pondo na. Siyam na most wanted person na may kasong illegal drugs sa Rabay na aresto kang Naga City Police Station No. 3. Naga College Foundation Campus Tour, bukas na giraray. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Paglinig sa mga kanal sa syudad din Naga, nakatabang para marikas na magbabaan tubig baha matapos ang pag-uuran, hulikan bagyong Ada. Alagad, nanutaran man ang mga pagbabaha sa Upper Barangay Canaga, kung saan kay Puhan Subot Pakarayon ang mismong drainage sa lugar. Uyang sa kuyang report. Makusog na oran ang pinamati kan bagyong Ada sa syudad din Naga kan nakaaging weekend na nagpabaha sa ibang barangay aron kan Kararayan, Pacol asin Concepcion Pequeña, partikularmente sa Huyan B. Militon Elementary School. Alagad nahiling ang pagbabago. Hulita day naghaloy ang baha na tulos na wara na epekto kan paglinig kan kada barangay. Kung kaya padagos ang pagirumdum kan LGU Naga na ipadagos ang paglinig asin paghali kan mga basura sa mga kanal. Na primero, nag-work talaga si paglinig. Dahil dawa ang nagkaigwaning baha, madali on mawara si baha. Compared ka tong Christine na nasa stock ang tubig, ngunya dahil nagparalinig kita, kaskaso na lang ang baha. Ang pigturutukan ta talaga, itong mga lugar na primero permigrabe, dawa oran pa sana, araw kang Militon, sadly, ibang parte kang Pacol, Iuman, Kararayan, Iuman, ining sa may Salonggigi area. Alagad maski nagbaba tulos ang tubig baha, nanutaran man ang pagbabaha sa Upper Barangay kan syudad din Naga, siring kan Pacol asin Salonggigi sa Barangay Kararayan. Sa Julian B. Militon Elementary School, nanutaran ang mga basurang styrofoam na halis subot sa junk shop na pinag-atong kanakalihis na pagbabaha sa nasabing barangay. Namimiligro man ining ipasara asit pahaleon kundi masunod sa pinagmamando kan lokal na gobyerno kan Naga. Nagre-report si Sir Apollo na si basurang nagralaog sa eskwelahan kadakol ni mga styrofoam. So nagduda kita na ang pighalian kani bako lang ni si ordinary baha. Pero nagduda kita na baka may junk shop o kalakal na napapaduman. May nahiling na kita. Ayun si binantayan tangon yan. Aram ta na kung sain. Ayan, ang report sa tuya, pirang beses na inipig ka ulay. Kaya sabi ko nga ni, pag di pa nagsunod, naghali duman, ipapasarata. Sa 2026 budget, may nakatagaman naman subot ang lokal na gobyerno kan Naga para sa pagpapakarhay kan mga drainage system kan Naga. Pag hiniling ta si CDRRM funds for this year, ang capital outlay niya halos gabos pag-fix kan si mga drainages. Igong mga masasakit na mga purutol, iyo ang bigre-request sa DPWH. Para sa Jaran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, hulita daing nagkaulay si Mayor Lenny Robredo asin DPWH Secretary Vince Dizon. Si City Councilor Aris Macaraig na lang subuot ang nagpaabot kan mga concern kan alkalde. Kabalin dili ang pagpapakarahay kan Naga Airport, Plaza Quezon, asin ang redevelopment kan Liboton, MT Villanueva Avenue. Kabali subuot sa inaprubahan, iyo ang redevelopment kan Liboton, asin pakipag-ulay sa regional office para sa patrabaho sa Plaza Quezon. Pag-igdiyo po sa Naga City People's Council meeting ni Secretary Dizon, may tigtaw po kitang listahan ng mga proyekto na mga surat po ini hali kay Mayor Lenny. Tig-compile ta po ito. Kadakol ito, as early as 2024, may mga surat na po siya. Acknowledge man po kang Office of the President. Although kay Puanta lang po i-follow up. Kay baan po dyan si pag-upgrade kang Naga Airport, modernization of the Philippine National Railways. As in po itong sa Andaya Highway nga ni. But that was 2024 pa ano. Also, si mga surat sa mga senador na pigpaagit naman po sa DPWH
Kaibahan po ang rehabilitation kang Magsaysay Avenue, JMR Coliseum. Gigibuon po ba kaya na evacuation center? Dahil pag time of disaster, na-convert po siya. Sa pinaka-importante itong Plaza Quezon. Tigranit naman po kay Secretary para matawan niya po ng pansin. Ang simbag po sa Tuya, i-heads up po ninda tulos ang regional office dahil iyo po nagpapa-implementar kaining proyektong ini. Sa iba pang bareta, may tundag pa ang naging pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Camarines Sur. Urog na sa iyang pagkondusir ng inspeksyon sa kamugtakan kan Andaya Highway. May mga anunsyo man ang sekretaryo kanakalihis na Biyernes matapos ang sa iyang pagbisita. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Personal na nahiling asinamatean ni DPWH Secretary Vince Dizon ang kamugdakan kang Andaya Highway sa Camarines Sur durante kang sa iyang pagbisita kang nakalis na Biyernes. Ang dekada ng problema sa nasabing tinampo ang resulta subot kang tingi-tingi na pag-alokar nin pondo kang gobyerno nasyonal. Apera pa ini kan bakong tamang disenyo kang tinampo na pinag-aagihan ka mga darakulang bihikulo na nagbabalyo pasiring sa Mindanao. Kaipuan subuot may tamang drainage na aagihan kang tubig na iyo ang kausa kang pagkakaraot kang tinampo. Lubak-lubak kasi nga puro pachi-pachi yung trabaho kasi tingi-tingi yung budget na ginagagay ng DPWH. Hindi ba? Ang problema doon kung tingi-tingi yung budget, ang gagawin ng mga district engineer, iba-band-aid lang nila yung mga ano. Ang problema, pagka yun, hindi talaga na-address yung mga problema totoong problema nung kalye, after 1 year, masisira na siya. Diba? So, yun talaga ang problema. Yung mga, obviously, may mga kailangan, mga bitak-bitak na, yung mga ganito. Ito, yung sa Kagawad, ginaan natin ito kanina, yung mga ganyan. Kasi nga, yung tubig, nasisira yung kalye, kasi yung tubig walang pinupuntahan. Ito nga, meron na akong pinapakita dito, Gobe. Tignan mo to, tignan mo yung drainage, ganun kahit. Pipe lang. Saan pupunta ang tubig? Siyempre, sisirain ang number 1 na nakakasira sa kalye, tubig. Yan ang number 1 kalaban ng kalye. Pag ang tubig, hindi tama ang pag-manage sa tubig. Tignan mo naman yung mga drainage. Nagulat nga ako na yun nga ang drainage dyan. So, kung walang dadaanan ng tubig, sisirain talaga ng tubig ng kalye. So, paulit-ulit lang yan. So, kailangan solusyonan ng tama, i-design ng tama. Pinag-anunsyo man ka nakalis na simana ni Secretary Dizon na hold mo na ang pondo na nakatagama sa mga district office kang DPWH para tipunon asin ibuhos ang dakulang kantidad sa pagpapatrabaho kay ni. I want to announce, Gov and Coms, I know, baka magulat nga kayo, pero announce ko na dito. We have also made the decision na yung lahat ng segments ng Maharlika na nasa GAA ng 2026, na ngayon nasa district level, pinapa-hold muna namin ang implementation. Kasi ang gusto natin gawin dito, talagang, ang sinabi na rin ito ni Pangulo, bubuhusan na natin ito ng malaki this year and next year. So we will consolidate the funding. May porsyon man kang Andaya Highway na pinapahidali ni Secretary Dizon ang patrabaho para daiabuton kang Semana Santa kung sa Indakol ang mapuruli asin maagi sa Andaya Highway. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaburan man ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte ang lakdang na tipunon muna ang gabos na pondong nakaalokar sa mga district office kan DPWH para gamiton sa pagpapakarahay kan Maharlika Highway asin Andaya Highway. Uyon man ini na itao ang kontrata sa mga darakulang kontratista na may tamang disenyo para sa Andaya Highway. Nagpasalamat man ini kay Presidente Bongbong Marcos asin kay DPWH Secretary Dizon sa pagbisita sa Camarines Sur. In behalf of the Bicolanos from Camsur, we're very, very grateful to the President. Sincerely, wholeheartedly, for the first time na bigyan ng atensyon itong highway na talagang napakatagal nang may problema.
At for the first time, ang Secretary of Public Works in-experience yung kalbaryo. And since na-experience po ni Secretary Vince, alam niya po ang hirap na dinadaanan ng mga Bicolano every day, every hour. But more than that, the good news na dala niya na number one, priority na, poponduhan na. So maraming salamat talaga. And you know, the past 3 years, Sec, despite na maraming problema sa Andaya Highway, napaganda na rin po yan ni BBM. But with your presence and his commitment, malaking bagay. And we fully support na i-central na yan. Ang bidding niyan, ibigay na sa mga may may knowledge. At hindi naman po rocket science talaga. Ang design lang talaga may problema from the start. May problema talaga. More than 10 years na po namin sinasabi may tubig yan. And based on research po, napakaraming lugar na po sa Pilipinas, the Japanese really solved. Sa kasumpay na bareta, sa taho kan pagpapasalamat ni 3rd District Congressman Nelson Legacion sa pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Andaya Highway, kaipuhan man subuot na magbantay man giraray ang publiko sa masunod na mga mangyayari. Si Congressman Nelson Legacion ang nag-privilege speech sa Kongreso kan nakaaging November 2025. Asin pinagdetalye kaini ang kamugtakan kan Andaya Highway. Inangat man kaini si Secretary Dizon asin maging si Presidente Bongbong Marcos na magbiyahe asin mamatean ang kalbaryo kan mga nagaagi sa nagkaperang porsyon kan Andaya Highway. Bago man maghali sa Naga City si DPWH Secretary Vince Dizon, nagkaulay pa sinda ni Congressman Nelson Legacion. So magandang balita po ito, pero tulad ng sinasabi ko, hanggat hindi pa nagsisimula, hanggat hindi pa nagtatapos, kinakailangan patuloy pa rin yung ating pagmamasid, yung pag-monitor, yung pagsisikap na makatulong sa anumang paraan para mangyari yung ating binibigay. So ang ibig sabihin rin po niya, hindi lang po ito Department of Public Works and Highways. Hindi rin lang po ito si Secretary Vince Dizon. Hindi rin lang po ito ang inyong lingkod. Tayo po ito Kasama tayo sa tingin ko sa pagtiyak na matutupad yung ninanais nating puri ng kalsada sa buong Pilipinas. Sa samuyang pagbabalik, 9 na persona na may warrant of arrest sa illegal na droga sa Naga City Police Office, arestado sa laog sa namin Sarong Aldao. Yan asin iba pang nangingerot ng mga bareta. Digdilang yan sa Janan TV 48 Naga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game.
ano, moraga. Magkaibahan mo dyan sa custodial facility kang irin. Pasado alauna ng medyo ng pagkaapat ng sinabi ni Roberto ang exception sa investigation. Kalayo ang apektado pagkasunod. Newsbreak. Tubod man si Naga City Mayor Lani Robredo na dakulang tabang sa naging pagbisita sa Camarines Sur ni DPWH Secretary Vince Dizon, si naging privilege speech ni 3rd District Congressman Nelson Ligacion, asin ang suportang naguno kay di halis sa publiko. Parang man itong privilege speech ni Congressman Nelson, tapos kadakol ang nagpe-pressure sa social media. Nakatabang talaga siya to put pressure on DPWH. Otherwise, araw katong ginibo ko, ano lang siya, sisimbagon, pero si usual lang na ginigibo, amayo manggiraray. So ngunya na siya na mismo sinagdigdi. Ako dakulaon ang kumpiyansa ko. Tanon man baga si Secretary Vince na action man na may mangyayari talaga. Mientras tanto, mas nakakuha pa subuot nin atensyon sa DPWH ang kamugtakan kan Andaya Highway huli kan inaatubang na kontrobersya sa opisina kan DPWH sa Bilog na Nasyon. Siling ko nakatabang na ang DPWH medyo alerto ngunyan. Tapos si Secretary Vince baga DOTR siya dati. Kaya siya pigbalyo sa DPWH dahil sa bisto talaga siyang action tulos. Sa hiling ko, ini yung paglaag kang problema. Pero, pag may nagre-reklamong araw kanyo, ina-action ng tulos kang DPWH ngunyan dahil nga sa skandal na inagihan kang ahensya. Kang kita kayo nagreklamo, si Secretary Bonoan pa kanto, mayo pa maning mayo pa si, day pa nagpuputok sa skandalo. Kaya siguro, pig-treat lang ninda as one of the, siguro kadakol mas na nagre-reklamo. Kaya pag nabasa nindo si Simbag, garo ano lang, halaba man si Simbag, saka nagdirigdiman, nagdigdikan to si RD Eduarte, ka nagtukaw ako, darangani si surat ko, dara si Simbag Linda. Pero bakong araw ka ni? Siyam na most wanted person na may kasong illegal drugs. Sarabay na naaresto ka Naga City Police Station 3. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sarabay na naaresto kang mga personay kang Naga City Police Station 3, City Tracker Team, City Mobile Force Company Intelligence, asin SWAT Team ang siyam na most wanted person kan Police Station 3 na may warrant of arrest para sa kasong RA 9165 o Comprehensive Drugs Act kan Biyernes asin Sabado. Poon most wanted person rank number 1 hasta rank number 9 ang sunod-sunod na nadakop kan Police Station 3. Si alias Rodel ang nasa rank number 1 na most wanted person kan Police Station 3. Rank number 2 si alias Junmar. Si alias Ronnie ang rank number 3. Rank number 4 sa station level si alias JR. Si alias Dionisio ang rank number 5. Rank number 6 si alias Marlon. Rank number 7 si alias Jumel. Rank number 8 si alias Cliff. Asin alias Alma ang rank number 9. Sa siyam na naaresto, 8 digdi ang taga-barangay Peña Francia, Naga City, habang ang saro naka-star sa San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Ang mga nasambit na akusado ang nagtatrabaho bilang mga construction worker, laborer, janitor asin massage therapist. Sa ngunyan, nasa kustodiya mo na kan Police Station number 3 ang siyam na akusado asin nakatalaan na i-turn over sa korte para sa pinagsusunod na proseso. Itong 8
na naaresto kang Police Station 3 gabos ini warrant sa violation kang Republic Act 9165 sa drugs. So si station level rank number 1 to 8 niya na aresto niya ninda kang Friday. So sa ngunyan ining mga ini yaon na sa custody kang station 3 and ang aram ko ito turnover na ni sa court. Then kang Saturday nga ni igwang saro pa na nahabol na naaresto sinda si rank number 9 ninda sa drugs din ang kaso. 200,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kang korte na kaipuan disponiron kan mga akusado para temporaryong makaluwas ang mga inis sa karsel. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa laog nin duwang aldaw, 13 na wanted person ang naaresto kan Naga City Police Office. Patunay subot ini, napadagos ang pag-aresto asin paghanap kan PNP Naga sa mga personang may inaatubang na kaso. Sabi pa ni Police Captain DC Angeles, tagapagtarang kan City Community Affairs and Development Unit, pinapahiling lang kaini na dai nagpupundo ang Naga City Police Office sa paglaban sa krimen, urog na pag-abot sa illegal na droga. Sa ngunyan, may nagkakapirang persona pa na may warrant of arrest na hinahanap pa kan NCPO. Sa loob king duwang aldaw, nagkaigwaki ang Naga City Police Office ng positive operation ng warrant of arrest na 13. So 13. So yun na nga niyan sa kang Naga City Police Office na ang continuous na pagdakop sa gabos na may existing na warrant of arrest. Inotay no, syempre magiging positive ini sa part kang Naga City Police Office dahil pinapahiling na dai mapundo ang Naga City Police Office lalo ang sa tuyang mga kapulisan sa baba na labanan or dai kita mapundo sa paglaban kang lalo na sa pag-abot sa illegal na droga. Igwa kitang mga mostly kaya sa Naga City is ang mga na-file ta is dako. So, nakukulong na after kang operate ay kang madakop, so nakukulong na. So, no need na ito maghalating warrant. So, igwa kitang warrant of arrest, si mga dati pa na hanggang sa ngunyan ninaharanap niya. Dakol pa siya. Medyo dakol pa man, pero dikit-dikit nang nababawas. Sa iba pang police report, matuninong asin matarayumpo sinaging selebrasyon kasuod ba kan Feast of Santo Niño sa siyudad din Naga. Sa kabilugan na assessment kan Naga City Police Office, mayong major incident na nangyari. Sa report na itinao sa NCPO, 1,500 na individual ang nagpartisipar sa procession kan Santo Niño digdi sa siyudad din Naga. Si Feast of Santo Niño nagkaigwa kita ning matuninong, matagumpay na pagdiriwang kang feast ng Santo Niño. Since nasabi kong matuninong and matagumpay, since mayo kitang major or any incident na nangyari during the celebration kang feast. So, sa ngunyan, masasabi kong naging general peaceful. Base sa report, nagkaigwa kita ning nasa 1,500 na nag-participate during the procession. Sa iba pang bareta, ibinugtak sa full alert status ang 9th Infantry Division Philippine Army matapos na itaas man sa Typhoon Signal No. 2 ang mga probinsya sa Catanduanes, Sorsogon asin Albay, hulikan bagyong Ada. Tulos man pinag-deploy ka 9th Infantry Division Philippine Army ang 72 disaster teams na kinababalehan ka 19 officers, 569 enlisted personnel, asin 36 na CAFGU. Suportado man ini nin sobra sa 68 mobility assets na tulos pinag-preposition sa mga high-risk areas. Campus tour sa Naga College Foundation bukas nagiraray para sa mga eskwelahan sa Camarines Sur. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Okay.
You need to expand your learning opportunities. Taon-taon, bukas ang Naga College Foundation sa mga estudyanteng may interes na makabisita sa campus kan eskwelahan, lalo na sa mga naghahanda na para sa ilang pagklase sa kolehiyo. Ang campus tour, nagiging oportunidad para mas mapadakula ang kaaraman kan mga estudyante sa mga kurso, pasilidad asin kalidad kan edukasyon na pwede nindang ma-experience sa NCF. Sa kick-off kan NCF Campus Tour ngunyan na taon, 2 eskwelahan ang naging bisita kan NCF. Ang Dalupaon National High School sa Pasacao, Camarines Sur, asinan RT Subastil Memorial High School sa Banwaan ni Milaor. Pira sa mga facilities and learning laboratories kan NCF ang sa idang nabisita. Arog kan mock airplane kan NCF Wings na sarong learning laboratory para sa mga nangangarap maging parte kan aviation industry bilang cabin crew. Maging kan mga estudyante kan hospitality management asin tourism management. Nagtauman in bartending demo ang College of Business and Management na aktwal na purbarana kan nagkaperang mga estudyante. Ang modernong indoor firing range kan College of Criminal Justice Education na pasado sa international standards. At NCF, saro sa mga eskwelahan sa nasyon na binisto kan Commission on Higher Education bilang Center for Development in Criminology. Sentro man kan modern facilities kan College of Health Sciences si Alex, an AI-powered patient simulator na pwedeng kaulayon tungkol sa iyang mga namamatayan na helang para matakwan yung tamang atensyon kan nursing students. Teknolohiya na nagtataong real-world experience and skills bago pa man ang actual hospital learning activities. Ang NCF Audiovisual Room man na ini na nagsiserving training laboratory para sa mga estudyanteng nag-aadaling communication as in marketing management. Digdi, mas naintindihan kan mga bisitang senior high school students kung paano itinutukdo ang kakayahan sa broadcasting as in content production. Sa sarong Facebook post, ipinahayag kan Subastil Memorial High School ang sa indang taus-pusong pasasalamat sa Naga College Foundation sa mainit asin maugmang pag-welcome sa inda, pati na sa oportunidad na mas magiyahan ang sa indang mga paraadal. Dakula man ang naging impact ng campus tour, bakulang para ipahiling ang gayon kan institusyon, kundi matakwanin klarong desisyon ang mga estudyante para magpili ng tamang programa asin eskwelahan. They're very excited because na-explore nila yung mga facilities bago pa man sila naging estudyante talaga. Nahawakan nila, kasi yung promise ng NCF lagi is to turn their vision into a reality. Bagaman hindi pa sila tiger, no, certified tiger, future tiger pa lang sila, na-experience na nila yung masayang campus, yung environment na dapat tinatamasa ng every learner. We invite everyone to visit NCF, may it be on-site or via virtual platforms. They can message us. Ang may papangako lang namin, marami pang kayang i-offer si NCF para sa lahat na pwede nilang pagpilian at pwede nilang i-avail, no, from academic programs to scholarships to cutting-edge facilities. At marami pang nakahanda, no, para dun sa mga gustong maging tiger na pine-prepare ngayon na that will reflect, no, how tigers are accommodating, no, regardless of the socio-economic status of every learner or every individual. Sa pagbukas kan NCF kan sa indang pinto, pangarap kan kaakian asin kan sa indang mga magurang ang tulos na hihiling. Kay anhamon sa NCF, bako lang makapagtaonin barato asin di kalidad na edukasyon, kundi malasakit sa hoviness bago pa man sinda formal na maging parte kan Tiger community. Pag-intindi ng edukasyon bakong negosyo kundi bukasyon. Pag-alalay sa mga estudyante para masiguro na ang kada lakdang sa buhay nakatungtong sa matibay na pundasyon ng katotohanan asin paglaom. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tangata diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin.
then boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka?